keso pen. Nalo nangpai ya. Te pu hala theng ejor aphan theng pulok bon, pangrum bon pilo pulo ke. Sanglo te ko nongve aphan lo. Da hem arlo bidam ma da. Disco ta do bo. Thangta avelo. Pian bo. Oh, laso asai bura tapi ikong nangle direct ho. Ba, tapi. Oh, nanglelo bo jo, sarbura. Oh. Lang tha, lang tha. Lak lang bo na. Theng kejor dampo pulo jo. Penglo. Klem are nangne ho nangta arni so-om. Nongve imtihan men thuan po sarbura. Nai ni join ho. Kachingki kachethan ning ason dopik lang atum ta. Kelam lo ho. Vang le vang nang he. Kelam lo ma ho. Pilo sarbura. Puno to. Kamatha kesung lo ti sarpi ne ke ho. Sai kachoklem athai ta kavelo. Itum ke ajo kecho aphan lo ma, adap kecho aphan lo ma. Konat pensi kevanpo ma, neke kamatha kesung loklo. Ha esopo akibi abang ta kacharli athai ke do ke dolo than abang avedet. Kopisi mo laso so aphrang along kopisi kemanpo ma, lahai nangkamatha lok si neke nangkachongkreng dunlo, nangkesar dunlo. Ne pekok ta ave, pino jone thuke. Theng kejor dun therak meme. Nangpekok chorolo sarpi nangke, nangpini an ta keraklo. Ne nanghan nangmatha, ha esopo aphan matha lote. Kedo kedam ta ning arong ave kai ta ningduk ninglak si kedo nangnang lun ta. Hoi ti sarbura, la ne peri kerak chot ke, ne thangta matha sungse. Hala esopo si kamatha kesung lang. School ate bok le do, kethan meme. Ake lo le chotoi dunji ta. Tangka ave, maha ave. Pu amat rong atok amat sorkar atum tang cholang ro. Lalo ti sarpi. Ha, esikor ke heloving alam lo. Itum arong atovar langtha. Phak kachitut atovar ateng, neknek nongnok. Konatsi esikor ahem le nangkipi theklang ma. Banghu, kachari atum ta banghu amethang methang adim si tovar punon, hem punon ta bang ha amethang methang adim si chepan ne, pachar ning var jo. Itum aphan ke konatsi tovar le, ha esikor ahem le lahai ke nangkipi theklang ma. Kosonlo sarbura ante sopo aphan ke. Kopulang ma, neke amo tovar pen nangmatha bom vangbomlo. Itum akehelo le bidunde pulote esopo ke itum ason thakthak si thangta kachinidun avelo. Anta khelo le bidun ta tangka maha alam dolang mati. Konatlo, komat hem si kebidunpo, komat hem, komat pene hem si kebidunpo. Bang thek muchot, ri muchot, bang aso hem along, mane chini muchot atum aphan papa bidun kok chalo sarpi. Matha sung kesung piklo neta. Tangka ave joine lo ti sarbura. Thedun dek the. Chongkreng lai lo. Oh, pini hem si do bang ta. Oh, ik. Oh. To, nangji tha. To, to, to. To, nangji tha. Amo het pen nangli lam si nelitum ke chethan bomlo. Nangli vanglo melo. Nelitum ke amo het pen ta banghini pen anso ta kamatha kesung loklo. Hala kethe banghini aphan abang ke nangli nangbi pidam koklo mesenlo. Non akibi aphan nangtum ke pacharli thekthelo. Dak katebok ke thangta ave, kapacharli adim ta mesense. Lasi nangli le sanbak mathathe pulote nelitum ke thangta avelo. Ma kali ma sarpi di. Lalo ti ik. Larbong pen chesong an ke nangli ha kelong bi pidam koklo. Non akibi aphan abang si mo pen ta chethan sailo. Koson ma pacharli pu pulo. Lasi nangli cholong rap, theging rap thekthe ta. Mathang ne ni pen mehai, ne dolang mati ho. Ne jirpo do pu ke helo bangso he. Oh. Hadak le bin thukok nangpo. Di. Kalang ma ini. Oh. Lason ilo ne pini pon dak pon la. Lasi keme po sarpi nangli kachingki kachethan le mesenlo te nelitum ke thang alam ta avelo. Chok thangthe ti bang hadak pacharlipo jatpo mati. Lasi ne pon ik detpo ante. Lapulote me ongchotlo. Di. Te kosonlo? Choklo ante. Peri ha. thik pidun nangpo bon. Thik pidun, da, thik pidun hala. To, ne thik pidam bom. Kopi ma ason kedo-an da, thik pidun. Oi, to, to, to. Damver thekthe. Nang la nang-ong longdun noi po. Dei. La nang-ong ke nangphan nangpathek ser nang pulo bang bang osomar ason. Nang mo theklote nang ta marleng kethe nangmanpo. Lasi nang la nang-ong longdunlo. Nang thangta matha nangnelo. Hepo, nangtoidun tap reri. Ha ne ik banghini atum aphan toidun non kan hem nangchevoi ik thelang le mo ne han ta hem nangthonnedet te. Halatum ke bang kemang chokchelang apotlo. Bang charli lok tahai mati po. Oh. Te mo ne han nangtheng aret tente. Nangthengthelo jo la nang-ong dolo mati bang la nang-ong nanglangdunpo. Nang thangta kamatha nangji avelo dunonpo. E netum ta hem pen ke netum ta nang ha nangpacharli thekthedet si nang akhelo charli dunnon pulo. Popo, nangperi sob dak si dolo. Dei, Da. Nangpo alam arjunon. Hepai, nang ta cholo ne ha nangtoidun thurong ne po nangtoidun chot nang nangkhang nangji ma pu nangkhang dei, nangkhang nang he. Nang kai keme aphan lo tipo. Hot ne kedun ning hang he ti hem si dun ning ha. Bai po nang ta hem pen ke nang konatsi kethek kachinidun nang ma, nang hem ke buko cho apen tar kibuang vetlo nang lapen lo ke nang kai reng-e lasi. Hala nang golti ta dak si nang thapdun-et lo. Lo kacharli pensi monit nangman nangji lasi nang la nang-ong longdunnon. Ha dak le charlidun pame non mo thekser reser lote an le hem abang ke chevangthunon. Kalang no po la nang. Po alam arju pame katu. Nang ning chibipon ding tu. Da po. Da, ongsar pono. Ate ra tang ni lo ko, lo beng no, da. Le po ne kedun de ne nangkhang dun, dunnon tipo nang-ong longdunnon, nang charlidun pame non po. Dei, ongsar pon pame non, dei. Po de. Dei, ne pen me hai. Oi, da, ongsar. Sarbura sopo ke. Pu-an vetlo ke, sarpi. Itum ke itum lo, isopo atum abang ke monit nangman nangkok lang ke. Dun pame kano. Da sarpi hem le dam ma. Oh, bang lo ma ho. Oh, Michael, mera dost. Acha, acha, ao, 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 ao. अच्छा, आओ, बैठो, बैठो जी। अच्छा, तुम नीचे बैठ जाओ, वहीं पर बैठ जाओ। कोई बात नहीं, बैठ जाओ। अच्छा, क्या बात है, बोलो। Jo, so aphan hem si nangbidunpo, biar lo, dak masi pacharlipo. Kam ta me paklem bom na, kulam lo. Lasi koson ma. अच्छा, ये तो बहुत खुशी की बात है। मैं बहुत दिनों से ढूंढ रहा हूँ ऐसे लड़के को। अच्छा, अच्छा। ये नाम क्या है इसका? Birju. Birju. अच्छा, अच्छा। Ne hem do so nangvanpilo, lasi nephan ne tangka bang nanglo, ne diano. अच्छा, पैसा तो मैं आपके अकाउंट में पहुंचा देगा, ओके? अच्छा, अच्छा। पेटीएम के थ्रू। होगा। अच्छा, पानी पिएगा ना? हाँ, हाँ। क्लारबोंग, पानी लेके आओ तो, थोड़ा जल्दी। क्यों इतना देरी लगा रहे? चलो जल्दी करो। La harlung pisi paterelo. Harlung cham pame kake ma nang. Cham pame kasi ba nangji ke. Chinine lang ma nang. Ladak an nang kedodun arji keding ta. Dada, hala, barta ningthi dam mo. पैसों के बारे में तो आप टेंशन मत लीजिए, ये भिजवा देगा। हाँ। अरे, अरे, ओए, ओए, रुको, halang, halang. Dak aluhi do pu chinine ma nang. La aluhi do ahut si nang laso nang saphan nangpo ma. Nang ke stop nangpalang mechoji. Nang mo vangve ri dei. ए, सुनिए जी, सुनिए तो, इसको अंदर ले जाओ, अंदर सफा करने के लिए बोलो। वाला इतना दिन जहाँ पर रहा, फिर भी ইমান চিঞৰি আছা যে? काम करना भी नहीं आता, इसको अंदर ले जाओ, अंदर सफा करने के लिए बोलो। अच्छी तरह से साफ करो। ए, sti mikir. ठीक से सफा करो, पूरा सफा होना चाहिए। आह, प्यास। आह, ऑफिस जाने का समय हो गया। हाजी, सुनते हो? हाँ। वो मेरा कोड और फाइल लेके आना, ऑफिस जाने का समय हो गया। हाय, ठीक से सफा करो, ठीक से। चलो। Thank you. घर में ठीक से रहना, हाँ? खाना टाइम से खाते रहना। चला गया। जल्दी आएगा, चलो। ना, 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 ना। हट! ठीक से सफा करना भी नहीं आता। इतना दिन रहा, काम करना भी नहीं आता। साला, इतना दिन जहाँ पर रहा, फिर भी काम करना नहीं आता, काम करना नहीं आता, काम करना नहीं आता। Mikir jat. Ko chesong, neke dak hem dodun der khelo ko, neke dak hem ne kapu, lasi nang nane long, nangdun teng dun nang ko. Neke nangdun thik thelo ko, ako ne hem atovar ta chinine neke. Ne ta chinilo, sitame neke dampo ko, damlo de. Hem ta chelek thelo, ko ne hatot. Tangka, sika isi ta ave, lasi neke, Ringgong aru krak nangthon bok pu neke. Chong, hoi mati ko nang lason keklem ke. Ning ke-oi lok alam lo de ko. Kopi apotlo nang ning ke-oi ke? Ne, kedodun ahem amalik, nang kachenek ong pulo. Lasi ne ta ning chepajanglo. Ba nang ning le oi samet lason keklem nangne jo, an akangtui pen nang kechon ke. Kachepathi ke, kaheno nai akam lo pirthe athak pen ke. Chinilo bo. Nang kachepathi lotpo, ingsamripo. Nangpi nangpo atum aning oi-edet ma. Oiji. Aning aduk ko ani dui nanghan bihek pen nangkepathe nangkapadeng. Nanghan pathek o nang pusi. Nangkebilo mati. Non lason nang, jonghe nang ning ke-oi do sitame. Nang lason klem nangne, nangphan komane nangchenek sitame hadi. Lason ke chomathari. Nang hem me konat lo ante? Ne hem chechinine neke. To, nang hem le chechinine sitame ajat abidi pen sitame ne nangri pidunpo. Lapen nang hem nangthondun kokpo. Sitame mo non aphi sitame kaprek kesung le do sitame kachepathiji pu abang ke mathari asap ta. Matha thelo pini pen ke. Kertang. Lasi non ke nelong nangdun non dah, nang hem nangthondunpo. Sarbura. Oi. Pi apot ti ne mek avina klem ra te, ta pen lo ning dono pik an ho chongoi ne. Matha nangne sarpi, bang ha sopo atum ta kemesen hem si kedodun tangdetlo le. Mat ining dono re ho pe, ta pen ta. Ko arvina keklem sota kali. Kopisi nang kamatha vare nanglang mati sarpi. Bang esopo ta kemesen hem si kedodunlo, ha ongsar bang ta, bang ta esopo ha nangpathi pidamloji pu ke bang ta matha thelo pe mati. Chingtung chingtung piklo, angko itum le dam ta nangrodundede ma hedi. Oi ti sarpi ahok ta lo, kopi apotsi nangkelodundede ti ne latum bang. Itum arnisi bak la, apor che-en pame ra, chelangdam pame si nangbom. Kachephong ta itum chevanpo pulo, tang padun longledet mati. Kopi apotlo ne la. Sarbura. Mo chiklo ke ingthum dam pek na. Ahok lo sarpi, ingthum dam na. Sopo pan. Jo sarpi ho. Esopo ke kopi apotlo ne jo ho. Ui. Kopi akesung ho ne. Pini ke ne sopo pi apotsi apor pile nangleroklo ke hai. Apor pe si nangkelerok kalilo. Akopai kelang me neli hedi. No. Chetongdun lok lisi lo. Ai. Hala pu inglong kangtui nai along pensi. Hadak pensi nangkechon pu pusi neli phudun loklo. Kopi apotlo ke hai la-an set ke ho. Neli karju ateng pulo tangte. Nanglitum alangliphan konane bang aso ahem si kebidun pu kali ma. Kalang ke kalang. Sitame hala aso tame parnisi netum ajirding kluilu he. Laso nelitum kachelangdam ahut ta aso bang ethan nangchethan unde. Than unde kalilo, neli mo pen arju pamelo mati di. Oh. Apor pen an pacho longle, apor pen mek pajang longle, school anta toidunde ta ho. Kalang ma pu. Ketheng ongsi, kachechak un-e si, nangkekatlo haladak pen. Ai, nelitum ke labangso ason ke, netum ke pathek nang, pare nang, ha khelo kebidun ke, pacharlidun pathek pame nang pusi nelitum ke kelodun ke mati. Ai, lapusi nangvipi thu rongle di. Ish. Pathek nang pulote, ha, bang adet bidun ting ai ne ke nangli. La ili Karbi hijan ahem he, plang muchot, hek muchot ahem ason bidun non. Latum ta lang ponji le. Lapen ahok ta hok, rong atok amatsi lapu ke kacharli adim lahui akesiksak kedo neli ta theklonglo. Sitame di, nanglitum ha bang aso along an ke pahelo dam nangnelo. Haladak ke ilitum chethek dam longle bang kopipi tong ivi jine. Mo alangtum chenek pame pen kopine apran armudet pen dipjoi pusitame itum ke chethek longlelo. Lasi bang aso along ke bidundedet si me akehelo ke. La do ave sitame hedi, hem isi do-an ason sitame chorapet chonrapet la methumu. Lasi neli kipuji abang ke nanglitum chokchepiklo lason akehelo kebidun ke. Komat alongsi nanglitum laphan kelodun phlot ra? Hala, ongsar alongsi kelodun, ongsar abang ke. Alangli ke akhelo ta damver lapen kachechini ta do-o amatsi akleng banghini atum aphan ta la alongsi kelodun. Halatum ta non kacharli tangte chet lang ne pilo ne. Hem kevangve aningkan dopiklo latum ta, kopi tong kacheman un-e halatum aphan abang ke theklongle pelang non pu non pen ta itip lodun plot pulo lodun plotlo. La kebi aphan abang ke non nangli nangvanpilo. Laphan abang ke chethek-ik longlo. Ning honduk do thurelo lo non aphisi. Bai, non anta chethek longle pe kopi aron lo mati. Arjir ding ong-ong la-an ke bang adet ke kepadodun ke. Mathadun duk ili si ho kopine kesung do pulote ilitum kosonsi kachinidunpo mati. Lasi ladak tebok het along ilitum arleng kethe atum abang bor-i nangpo ladak. Kacharli mesen adim evanji aphan. Kahelo kedodun varet. Ti ke la kaporhi adim kave lapen mesen kachongdat adim kave apotlo lasi itum arleng kethe abang la bor-i nangle. Mesen kacharli adim dolo pulo tangte kahelo sitame damjok phlotpo ilitum asomar ta. Lasi labang bor-ipon nangpo, chingvaipon le nangpo kethe keding atum abang. Lasi kevang chelang arni pen ke nanglitum lason chomatha det rinot. La tip lodunlo, lodunlo, non pen ke lodun rinot. Kalite mo apran dam nangjoi pote kopulo. Apran damjoilo pote chelong puthelo laphan ke. Lasi monit aphan ke reng-ak ako pensi chinghon ni chemathadun nangji lasi itum Karbi hijan ko-an ma chinghon la-an ta choklo, bang adet ke bidun nangnelo. Non ladak ilitum angbong sitame aning keme atum do, lahui atum aphan le humri not pacharli thekthe pulo tangte rapji ke latum ta. Lasi neli ahin pen ke nangkachiningrilo, la-an avelo. Ahoklo nangli nangkipu ta. Vangnonpo, itum ta non ke ha khelo kedo nangnelo. Hem le dorap chom mang thi, thi non, reng non, chomo ve non, chome do non ta. To tangte nanglitum chinghon-ik bom tha, neli ke thurpo dampo.